Yus txoj kev mob siab qhia tsis tau rau leej twg. Kuj yog ib zaj faj tuaj ntawm tus me ntxhais Noog Kaum Zuag Paj tuaj. Es zoo siab txais tos kuv ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg tsoom mloog sawv daws uas nej tseem tig los mus koom kuv nyob rau zaj no. Ua cas xyoo laus twb yuav dhau mus tiag, xyoo tshiab twb yuav tawm tuaj. Es nej ib txhia uas mus koom Hmoob Los Tsuas lub tsiab peb caug, txawm yog nej yuav nyob txawv teb chaws los mus, nyob txawv lav txawv nroog los mus los, thov kom nej muaj txoj kev lom zem xauv npo, mus kom txog chaw, rov los kom txog vaj txog tsev, tsis muaj hmab dawm tes hlua dawm taw. Es caw nej nrog kuv mus koom Noog Kaum Zuag Paj zaj ntawm no seb thaum pib txog rau thaum xaus ho yuav xaus zoo li cas. Kuv yog ib tug ntxhais nyob rau hauv Los Tsuas teb no. Nyob kiag rau lub sij hawm no kuv twb muaj 32 lub xyoos lawm, tab sis kuv kuj yog ib tug ntxhais uas yeej tsis tau muaj ib zaug txiv los li. Tsis tas li ntawd, kuv lub neej thaum kuv tshwm sim nco dab tsi yog dab tsi meej meej los ces kuv txiv yog ib tug txiv tsev uas nws muaj niam hlob niam yau coob coob, ces peb cov nus muag yeej txom txom nyem. Yus tsis tau nrog luag noj ib pluag qab, tsis tau nrog luag hnav ib daim zoo. Yus ntshaw yam twg los yeej tsis muaj nyiaj mus yuav. Ces kuv yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ib tug ntxhais uas muaj lub siab tawv puag thaum me me los. Kuv yeej muaj lub hom phiaj teeb tseg thaum kuv tseem nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd nyob hais tias kuv yuav tsis pub kuv tus kheej txom nyem, kuv yuav tsis ua lub neej zoo li kuv niam thiab kuv txiv lawv. Ces kuv yeej peem ciaj peem tuag los mus txog rau puag tom qab no, ua ntej kuv twb tsis tau muaj 30 xyoo, ces kuv twb los mus nrog luag muaj lag luam. Kuv twb los mus yuav tau ib lub tsheb vib kauj tshiab tshiab rau kuv tsav. Nyob nyob los tom qab no, los mus kiag rau thaum lub 3 hlis ntuj xyoo 2023 ntawd, kuv txawm cia li los mus nrog lawv ua si nyob rau TikTok ces thaum ntawd mas kuv kuj yog ib tug neeg uas kuv txawj txawj tham lus kho siab. Ces yog hais tias kuv cov phooj ywg nyob hauv TikTok lawv muaj kev nyuaj siab los yog muaj ib tug hlub ib tug tshua tau ncaim lawv mus lawm es lawv quaj quaj na, ces lawv muab qhov rhov pem no los mus tham kiag xwb ces kuv yeej los mus hais tau ib co lus kho siab nplij tus neeg ntawd kom nws txhob quaj quaj na. Tsis tas li ntawd xwb, kuv kuj yog ib tug ntxhais sau nkauj. Kuv kuj tau sau ntau cov nkauj pub rau cov nav loob uas nrov nrov, lawv tau hu ntau zaj los mus lawm. Thaum ntawd peb los mus nyob nyob hauv TikTok hauv ces lawv yeej paub hais tias kuv lub npe nyob rau hauv yog Noog Kaum Zuag Paj, tus uas hais tau lus kho siab ntxim lawv siab tshaj plaws. Mas nyob rau hauv kuv lub neej thaum kuv yog ib tug me nyuam ntxhais kawm ntawv na, ces peb yuav tau tuaj ntawm peb lub zos tuaj mus hla ib lub zos nyob rau nruab nrab ntawd, ces mam li tuaj mus txog rau tom tsev kawm ntawv. Ua cas txhua txhua hnub kuv tuaj mus dhau lub zos ntawd mas xyov yog ua cas ua rau kuv muaj muaj kev kho siab. Thiab thaum ntawd kuv pheej ua npau suav pom ib tug hluas nkauj zaj. Tus hluas nkauj zaj ntawm no mas nws yav cev nrad yog nab tab sis yav taub hau mas nws yeej yog ib tug hluas nkauj zoo nkauj, yeej hais lus Hmoob rau kuv xwb. Txhua txhua zaum kuv npau suav pom tus hluas nkauj zaj ntawd ces nws yeej hais rau kuv hais tias, na, koj cov khoom twb nyob no xwb los mas, los nqa koj cov khoom mus es kom txhob hnyav hnyav kuv. Kuv pheej niaj hnub nqa koj cov khoom no rau ub rau no nrhiav koj es kuv mam sab tag li los. Kuv nrhiav tau koj lawm ces nqa koj cov khoom mus. Ces kuv txawm txais cov khoom ntawd los lawm, tab sis kuv kuj tsis paub tias cov khoom no yog dab tsi. Yav tag dhau los kuv tsis tau txais cov khoom ntawd mas kuv yeej pom npau suav mus ntsib tus hluas nkauj nab ntawd. Ces ua cas npaj ntawd nws muab kiag cov khoom rau kuv ces nws hais tias, zaum no ces kuv muab koj cov khoom cob kiag rau koj lawm ces kuv yuav tsis los nrhiav koj lawm na. Ces kuv tau txais pob khoom ntawm nws txhais tes los kiag ces txij hnub ntawd los kuv tsis npau suav pom tus nkauj nab no li lawm. Tab sis ua cas kuv tuaj mus kawm ntawv es kuv tuaj mus hla lub zos ntawd, yog ib lub zos Hmoob nyob es nyob nruab nrab ntawm txoj kev tuaj tom peb lub zos tuaj mus rau tom tsev kawm ntawv na. Kuv tuaj mus dhau lub zos ntawd mas zoo nkaus li kuv muaj ib qho kev kho kho siab xav tsis tawm, zoo li uas yus muaj ib txoj kev hlub nyob hauv yus lub hlwb no. Muab hais kom yooj yim rau nej to taub hais tias zoo nkaus li yus muaj ib txoj kev hlub tiam tag los na, es yus pheej los mus nrhiav tus neeg ntawd tab sis tsis paub yuav mus nrhiav rau qhov twg, thiab tsis paub hais tias nws lub ntsej lub muag zoo li cas nyob rau qhov twg na. Yus txoj kev xav nws pheej xav zoo li ntawd xwb na. Ces kuv yeej pheej kho kho siab tau ob peb lub xyoos uas kuv tuaj mus kawm ntawv rau tom lub tsev kawm ntawv es tuaj mus hla lub zos ntawd na. Ces thaum lub sij hawm kuv twb ho mus kawm ntawv tag es kuv los mus ua hauj lwm li no, ua laj ua kam li no ces kuv mam li los mus nyob rau hauv lub TikTok app no. Ces kuv thiaj li yog ib tug neeg uas txawj txawj tham lus kho siab na, vim hais tias yus kho kho siab hauv yus lub siab no es yus tsis pom qab muab hais tawm rau leej twg na. Ces thaum yus kho siab ces yus xav tau cov lus ntawd ces cia li tawm plaws los tawm plaws los ces thaum yus muab coj los mus hu kiag ua ib zaj lus kho siab ces raug raug tib neeg siab. Yog li no kuv lub npe Noog Kaus Zuag Paj nyob rau hauv TikTok app thiaj li nrov nrov. Peb ib txhia phooj ywg nyob rau hauv mas peb tsuas yog los mus sib ntsib nyob rau hauv xwb, peb yeej tsis tau pom ntsej pom muag ces kuv yeej yog ib tug nrov nrov nyob rau hauv, lawv xav xav hnov kuv lub suab. Tab sis thaum lub sij hawm uas ob tug nus no nkawd hais tias kom peb txhob nyob rau hauv TikTok, peb mus nyob rau tom lub Popos Live app na, ces phu li lub sij hawm ntawd kuv kuj ho tab tom xaws ib co khaub ncaws rau lawv cov neeg no yuav noj tshoob es lawv yuav hnav zoo ib yam na. Ces kuv khwv khwv kuv tsis tau mus nkag rau hauv lub app Popos Live hauv, ces lawv cov tuaj mus nkag nyob rau hauv mas lawv twb tos tos kuv lawm na. Lub sij hawm ntawd ces peb niam yau ib tug ntxhais uas yog kuv tus niam laus, nws yeej nyob rau hauv lub Popos Live hauv lawm thiab. Ces ua cas muaj ib hnub thaum ntawd twb lig lig lawm na, kuv twb los mus xaws cov khaub ncaws no tag, kuv twb muab xa mus rau cov tswv ntawd tas, ces kuv mam li los mus nkag rau hauv lub niag Popos Live. Ces thaum kuv nkag mus lawv tsis tau pom kuv nyob rau hauv, tab sis mas kuv txawm hnov ib lub suab hais lus qab qab zib ntawm ib tug poj niam hais tias, Hab yog ua cas nim tos peb hmo no nej nim tos tos nej tus me Noog Kaus Zuag Paj los mus hais lus kho siab rau nej mloog, tab sis ua cas peb nim los mus zov tau peb hnub no los ua cas tsis pom nws tawm los li? Ntshe xyov nws puas yuav los mus nkag rau hauv lub Popos Live no los mus hais lus qab zib rau nej mloog lawm os. Ces ua cas thaum nws hais kiag li no ces kuv mloog ua cas zoo nkaus li kuv ib ce kub lug hos, kuv lub plawv dhia ceev ceev na. Ces kuv thiaj li teb kiag tias, Hello, nyob zoo os, nej puas hnov kuv na? Kuv nyob no. Ces lawv zoo zoo siab hais tias kuv tuaj lawm. Ces pha li thaum ntawd txawm muaj ib tug niam laus nws niam tau tso nws tseg ces nws quaj quaj na. Ces nws hais tias kom kuv los hais ib txog lus kho siab nplij nws lub siab vim hais tias nws niam tuag lawm es nws nco nco nws niam no na. Ces kuv txawm los mus hais ib zaj ntawd tag rau tus niam laus no ces ua cas tus viv ncaus uas puag ta nws hais tias, Nej niam tos tos nej tus Noog Kaus Zuag Paj os, twb tsis pom tuaj es. Nws txawm los mus thov kom kuv hais ib zaj hais txog ib khub nkauj nraug sib sib hlub es tsis sib tau. Ces kuv txawm los mus hais kiag zaj ntawd tag rau nws thiab. Ua cas hmo ntawd tham tau niag uas ua dog dig li ntawd tag, kuv los mus hais tau ob zaj lus kho siab rau lawv tag ces kuv txawm tawm lawm tab sis tom qab ntawd ces tus niam tsev ntawd txawm los mus nrhiav tau kuv tom Facebook. Ces nws txawm los mus thov add kuv ua phooj ywg ces nws hais tias nws yog tus uas thov kom kuv hais zaj lus kho siab hais txog ib khub nkauj nraug sib sib hlub tsis sib tau. Ces kuv thiaj li txais nws ua phooj ywg. Txij thaum ntawd los ces wb kuj mus sib ntsib rau hauv lub Popos app no, thiab wb kuj ho sib tham tom Messenger xwb, wb kuj tsis tau sib ntsib tim ntsej tim muag ib zaug li. Ces ua cas thaum no kuv saib, kuv paub hais tias, o, nws yog ib tug niam tsev uas twb muaj txiv lawm. Mas nyob li ntawm kuv no ces kuv kuj yog ib tug ntxhais uas txawj neeb thiab na, thiab kuv txawj saib yaig thiab. Li puag ta kuv hais los ntawd hais tias tom qab tus hluas nkauj zaj ntawd nqa kuv pob khoom los rau kuv na, ces kuv muaj muaj mob, kuv thiaj li los mus txawj kuv cev neeb no thiab kuv txawj saib yaig ces kuv thiaj li dim plaws tus mob ntawd lawm. Ces o, ua cas thaum no wb muab sib tham sib tham los ces tus niam tsev no nws nyob kiag lub zos uas kuv hais tias lub zos nyob ntawm nruab nrab txoj kev uas kuv tuaj tom peb lub zos tuaj mus kawm ntawv, tuaj mus txhua txhua hnub ces yuav tuaj mus hla lawv lub zos ntawd. Tsawg zaum kuv tuaj txog ntawm lub zos ntawd los kuv kho kho siab zoo li muaj ib qho dab tsi nyob rau ntawm lub zos ntawd kuv xav pom xav paub, xav mus ntsib tab sis tsis paub tias yog dab tsi na. Ces thaum kuv paub kiag hais tias ua cas nws nyob ntawm lub zos es kuv muaj txoj kev xav zoo li no los mus no na. Ces ua cas thaum mus nkag plaws txoj kev es yuav mus rau hauv lawv lub zos xwb na, ua cas kuv lub plawv yuav dhia ceev luaj li, thiab kuv mloog mas zoo nkaus li kuv ib ce kub lug, zoo li kuv xav xav pom ib yam dab tsi tab sis qhia tsis tau tias yog dab tsi, Thaum ntawd mas kuv yeej paub tias tus niam tsev ntawd nws nyob rau ntawm uas lub zos no lawm na. Ces kuv thiaj li ntaus xov tooj rau nws hais tias, Hello, kuv tab tom yuav los rau ntawm nej lub zos, koj puas nyob hauv tsev os? Yog koj nyob no ces tawm tuaj ntsib kuv. Ces nws txawm tias, Kuv nyob kawg mas. Ces thaum kuv tsav tsheb los mus ze zog rau ntawm Maiv Xia lawv lub tsev ces kuv thiaj li hais tias, Kuv twb los yuav txog es koj puas kam tawm tuaj ntsib kuv na? Mas Maiv Xia niam thiab txiv lawv lub tsev nyob rau ib qho niag siab tsawv rau saum roob ces yog tias kuv los nram kev tsheb no ces nws yeej pom kuv. Ces thaum ntawd txawm muaj ib lub niag tsheb poj ntsuam tab tom thauj ib co taws los mus dhau plaws tod ces nws rov qab sau ntawv nug kuv tias, Koj twb los txog lawm los? Kuv txawm dag nws tias, Kuv twb los nres nram kev lawm. Nws tias, Au, es koj caij lub niag tsheb maum npua tuaj? Kuv thiaj luag luag, kuv thiaj tias, Tsis yog kuv pob, tab sis qhov tiag kuv twb tsis tau los txog. Kuv thiaj li hais tias, Koj saib ib pliag kuv tsav lub tsheb Vigo xim xiav los ces yog kuv os. Ces ua cas thaum kuv mus txog kiag rau ntawm Maiv Xia lawv lub tsev, kuv nres nram kev no xwb kuv txaj txaj muag na. Ces kuv tias, Kuv los txog lawm, koj tawm tuaj ntsib kuv. Ntuj, thaum nws tuaj nws tuaj luag ntxhi mas kuv mloog mas zoo nkaus li kuv lub plawv mas dhia nrov toog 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 no yuav tawm los rau sab nraum no li. Kuv ib ce kub lug, kuv tsis paub tias ua cas kuv ua kuv niam kuv txiv tus ntxhais laus li no kuv tsis muaj qhov feeling no na. Ces kuv txaj txaj muag rau nws. Thaum nws tuaj txog kuv qhib qhov iav me me kom kuv pom nws lub ntsej muag thiab nws pom kuv lub qhov muag xwb. Ces nws txawm hais rau kuv hais tias, Kaus Zuag Paj, es ua cas koj txaj muag luaj na, koj ho tsis qhib kom kuv pom koj? Ces kuv xav xav kuv thiaj li qhib kom nws pom kuv qhav qhav na, tab sis mas nyob li ntawm Maiv Xia ces nws nyuam qhuav nto nkauj xwb os, nws muaj 22 lub xyoos. Ces kuv hlob nws 10 xyoo na, vim hais tias lub sij hawm ntawd ces kuv muaj 32 xyoos. Ces nws txawm hais tias, Yog, ua cas koj lub tsheb haib ua luaj li os? Thauj kuv nrog koj mus ua si seb. Ces thaum nws hais tau lus qab qab zib thiab nws txawj txawj tso dag lawm ces kuv tsis txaj muag lawm, ces kuv tias, Ua li mas mus los mus. Yog li no, txij kiag hnub ntawd los Maiv Xia wb tham hauv paub live ua ntu zus nrog wb cov phooj ywg thiab wb ho tham lus tawm sab nraud thiab. Kuv yeej coj nws mus ua si rau qhov txhia qhov chaw. Muaj ib hnub wb mus ua si los wb txawm los mus nres rau ntawm lawv ib lub nras liaj. Txoj kev ncaj ncaj kawg nkaus, thaum ntawd yuav los mus txog rau ntawm nws lawv tsev ces cas zoo nkaus li thaum wb yuav sib ncaim ces wb sib sib nco kawg. Nws txawm hais rau kuv hais tias kom wb nres ntawd ib pliag tham es wb mam li mus, thaum no mas yog twb lig lig twb yuav txog tag hmo lawm na. Ces kuv txawm hais rau nws tias, Tab sis tsam ib ntsis kuv tus nyab thiab tus nus nkawd lam ho tsav tsheb los txoj kev no nkawd pom kuv thiab. Ces ua yuav ua cas hmoov tsis muaj thiab wb nres ntawd ib pliag tham ces kuv tus nyab thiab tus nus nkawd tsav tsheb los txog ntawd nkawd pom kuv lub tsheb nres rau ntawm ntug kev ntawd ces nkawd tawm los nug kuv seb yog ua cas tiag lauj. Ces wb yuav khiav los wb tsis zoo khiav lauj. Ces kuv txaj txaj muag, kuv xav zoj tias, Ua cas wb ho tsis mus tham lwm qhov wb tseem nyob no thiab? Kuv tus nyab thiab tus nus nkawd pom wb lawm tsis zoo keb li lauj. Kuv txawm keb rau nyab thiab nus nkawd tias, Twb yog wb mus ua si los wb tseem los mus nres tham no ua si, wb mam mus xwb os. Ces kuv tus nyab thiab tus nus nkawd kuj dhau plaws lawm. Hmo ntawd nws chim chim rau kuv, nws mus tsev lawm ces nws txawm ua tau ib qho video quaj quaj xa tuaj rau kuv tias, ua cas kuv nim yuav ntshai tsam kuv cov neeg paub hais tias nws yog kuv tus phooj ywg ua luaj es lub neej no ua cas tu siab ua luaj no ces txij kiag hnub ntawd los kuv lub siab cia li muag, kuv cia li tsis kam ua ib yam dab tsi uas kom nws tu siab rau kuv li na. Ces yog hais tias nws yuav mus dab tsi nws hu xov tooj tuaj rau kuv xwb ces txawm yog kuv tseem tab tom noj noj mov los nws tias kom mus tam sim ces kuv cia li tso plhuav txhua yam es mus ua rau nws lawm. Lub sij hawm ntu zus los wb sib sib ncawg wb sib sib hlub. Tej zaum nej cov los mloog nej yuav to taub yuam kev hais tias ntshe wb yog ib khub uas poj niam nyiam poj niam tab sis tsis yog thiab. Zoo li nws yeej muaj ib txoj kev xav rau kuv, kuv los yeej muaj ib txoj kev xav rau nws hais tias zoo nkaus li yog lub neej no yog zoo li phau ntaub los phau ntawv wb muab tig tau rov qab na. Ces kuv ntseeg hais tias wb muaj ib yam dab tsi ntau ntau tiam dhau los, es tsawg tiam wb los mus sib nrhiav tau los zoo nkaus li wb tsis sib tau. Vim wb muaj ntau ntau yam sib xws, wb txoj kev xav zoo ib yam. Zoo li tej lub sij hawm nws hais tias nws nqhis dab tsi los ua cas zoo nkaus li kuv twb yeej nqhis nqhis qhov ntawd los mus lawm tau ntau hnub kuv tsis hais tawm rau nws. Kuv xav mus ua si qhov chaw no kuv tsis hais rau nws los ua cas zoo li nws twb paub ces nws twb yuav mus qhov chaw ntawd thiab. Tsis tas li xwb, nyob ntawm nws lub cev, cov tias uas nyob ntawm nws cev nqaij na, ces kuv yeej muaj nyob rau ntawm kuv cev nqaij thiab. Ces wb cia li sib sib ncawg zoo li uas ib khub viv ncaus es sib sib ncawg sib sib nco, ib tug ncaim tsis tau ib tug na. Mas nyob li ntawm Maiv Xia lub neej, Maiv Xia yeej tham rau kuv hais tias nws tu tu siab vim hais tias nws niam thiab nws txiv lawv txom txom nyem na, ces nws ntshaw ntshaw noj ntshaw hnav, yam twg nws ntshaw los twb tsis muaj nyiaj yuav, yuav xav mus ua si lub teb chaws twg, nws xav xav mus ncig ua si saib toj roob hauv pes zoo nkauj los twb tsis muaj auv kaj mus. Ces ua cas nws tham nws lub neej ces zoo nkaus li nws txom nyem ib yam li kuv thaum kuv me me los kuv txom nyem thiab. Ces kuv txawm hlub hlub Maiv Xia lub sij hawm ntu zus los, wb nkag mus nrog wb cov phooj ywg nyob rau hauv lub app Poppo Live, ces hauv lawv yeej muaj chaw khwv nyiaj zoo ib yam li casino thiab. Ces thaum kuv mus khwv tau nyiaj hauv, kuv yeej muab cov nyiaj hauv tag nrho rau nws xwb, kuv yeej tsis yuav ib qho. Muaj tej lub sij hawm wb ob leeg los mus khwv nyiaj nyob rau hauv es nws tsis paub los mus ua hais tias yuav ua li cas kom nws thiaj tau nyiaj, ces yog thaum kuv los mus ua es kuv tau point ntau ntau ces kuv muab tshum rau nws kom nws tau point es nws tau nyiaj. Yog muab xam cov nyiaj kuv los mus khwv tau nyob rau hauv lub app Poppo Live hauv, kuv twb tau txog li 90 mus rau 100 phav dollar ntawd lawm. Tej nyiaj no los kuv khwv tau kuv yeej muab rau nws khaws cia tag nrho xwb, kuv yeej tsis yuav ib qho li. Maiv Xia lub birthday yog thaum lub 4 hlis ntuj vas thib 12, kuv thiaj li los mus yuav tau ib co nqaij los ua birthday rau nws. Thaum no ces kuv ua tom peb tsev, es kuv kom nws thiab cov phooj ywg tuaj es peb mam li celebrate nws lub birthday xwb. Thaum ntawd kuv yuav tau ib txoj saw tes kub rau nws, yog ib npaj tawm ces kuv hais rau nws hais tias, kuv tsis paub tias xyov koj nyiam ho zoo li cas es lam yuav txoj no rau koj, cia lwm hnub kuv mam li coj mus pauv kom tau ib txoj loj me ntsis rau koj. Ces nyob nyob los tom qab no kuv ho khwv tau nyiaj ces wb thiaj li coj Maiv Xia txoj plav kheem kub ntawm nws tes ntawd coj mus pauv tau txoj ob npaj tawm rau nws lawm. Lub sij hawm ntu zus los wb sib sib hlub sib sib nco, wb nim mus txoj kev twg los wb yeej mus ua ke. Kuv tuaj mus rau nram Phoo Xab Vam los kuv yeej coj nws nrog kuv tuaj. Kuv tuaj mus ua si nyob rau Vees Cas los kuv yeej coj nws nrog kuv tuaj, nws nim zaum rawv ntawm kuv ib sab. Muaj qee lub sij hawm wb tuaj ua si txaus ces wb tsav tsheb ntuj teb tag hmo los mus tsev. Nws nim hais rau kuv hais tias, me noog Kaum Zuag Paj, tso niam tais ntshe nim cov neej neeg dab rau wb mloog kom wb txhob tsaug tsaug zog. Ces kuv nim tso koj cov neej neeg dab rau wb mloog tsav tsheb taug kev los. Wb nyiam nyiam thaum koj tso cov xiam los yog cov suab txaus txaus ntshai rau. Es muaj tej lub sij hawm mloog mloog ces nws cia li tsaug zog lawm, tab sis thaum cov suab txaus txaus ntshai ntawd nrov tij toog ces nws tsim dheev los nws tias, ua, wb txog qhov twg os? Ces nws mam li ho sawv rov qab los mus nrog kuv mloog koj cov neej neeg dab os niam tais ntshe nim. Wb ob leeg nyiam nyiam koj zaj neej neeg dab uas koj hais tus nkauj Hmoob mob ruas na. Wb ces mloog zaj ntawd tag los rov qab muab kiv mloog dua. Thaum ntawd muaj nws nyob ntawm kuv ib sab, kuv tsis nco qab kho siab. Nws mas nws nyiam nyiam cov me nyuam kab tus los yog cov teddy bear puag pw es nws thiaj tsaug zog. Ces kuv kuj yuav tau ib tug kab tus ntawd rau nws thiab. Thaum ntawd nws kuj ho yuav tau ob tug me me coj los mus dai rau ntawm kuv lub tsheb. Nws hais tias ib tug yog kuv, ib tug yog nws. Muaj ib zaug kuv coj Maiv Xia mus ua si nyob rau sab Thaib teb. Wb nim mus ua si ntau qhov nyob rau hauv Koom Thej, ces kuv mam li coj nws mus ua si rau puag tom Phav Thab Yas. Thaum ntawd txhua yam nuj nqis xws li mus xauj hotel pw, chaw ncig ua si zoo nkauj, zaub mov noj los kuv yeej yog tus them tag nrho, kuv yeej tsis pub nws nyuaj siab. Muaj ib zaug peb mus txog rau tom Phav Thab Yas, kuv mob mob plab, es kuv sab sab tag siab nrho los nws nim hais rau kuv hais tias, me noog Kaum Zuag Paj, koj coj kuv mus yuav ib daim tiab kom zoo nkauj tshaj plaws, es tag kis peb mus ua si rau tom Phav Thab Yas, kuv thiaj li tau thaij duab. Thaum ntawd txawm kuv yuav nkees npaum li cas, kuv sab npaum li cas los kuv yeej ua tiag coj nws mus taj laj mus xaiv kom tau daim tiab uas zoo nkauj tshaj plaws rau nws hnav. Es kuv nim yog tus uas thaij video rau nws, kuv nim yog tus thaij duab rau nws. Zaum kuv coj nws mus ua si rau puag tom Phav Thab Yas ntawd, yog thawj thawj zaug hauv nws lub neej uas nws tau mus pom ntug hiav txwv. Kuv thiaj li xav ua txhua yam pub rau nws, vim nws yeej hais rau kuv hais tias nyob rau hauv nws lub neej, nws twb tsis tau tej yam nws ntshaw ntshaw. Nws yeej tau tham tu tu siab rau kuv hais tias nws niam thiab nws txiv lawv lub neej txom txom nyem, es nws niam thiab nws txiv lawv lam muab nws yuam yuav nws tus txiv Hmoob Mes Kas xwb. Ces kuv muab tham thaub qab rau qhov tias kuv tham poob ib qho lawm. Nyob li ntawm Maiv Xia mas thaum wb sib paub es kuv saib yaig kuv pom hais tias nws twb yog ib tug neeg muaj txiv lawm na, ces yog ib tug thaub Hmoob Mes Kas twb los yuav nws lawm tab sis mas tseem niaj hnub nyob tos ua ntaub ntawv es tsis paub tias xyov thaum twg nws mam li muaj npe mus xam phaj no na. Ces nws yeej tham tu tu siab rau kuv hais tias nws lub neej nws yeej tsis nyiam nws tus txiv Hmoob Mes Kas ntawd, tab sis vim nws niam thiab nws txiv lawv lub neej txom txom nyem ces yog hais tias nws yuav tus thaub Hmoob Mes Kas ntawd ces tus thaub Hmoob Mes Kas ntawd kuj ho xa nyiaj los mus rau nws niam lawv siv thiab. Yog nws tau tuaj mus nyob rau lub teb chaws vam meej lawm ces nws yuav pab tau nws niam thiab nws txiv lawv, es nws lam ua raws li lawv lub siab nyiam xwb, ho tiag ces nws yeej tsis nyiam nws tus txiv. Thaum nws tham nws tej kev tu siab no, ces kuv thiaj xav tias cia kuv ua txhua yam pub rau nws, ua txhua yam raws nws txoj kev ntshaw. Thaum wb mus ua si rau tom Pha Thab Yas tau ob peb hnub tod, wb rov qab los mus rau hauv Koos Thej. Thaum ntawd mas kuv kuj muaj ib tug tub nyab los sab Meskas teb los thiab ces peb kuj tuaj mus sib ntsib ua si nyob rau tom Pha Thab Yas. Ces peb los mus pw rau ntawm ib lub hotel nyob rau hauv Koos Thej, uas yog cov tsev lawv pub koj ua zaub ua mov noj rau hauv. Ces wb yeej mus yuav tej khoom qab qab coj los mus ua noj. Ua cas thaum ntawd Maiv Xia cia li hais rau kuv hais tias, me noog Kaum Zuag Pab, kuv tsis xav ncaim koj mus. Ua cas lub sij hawm niam los zuj zus lawm, es tsam muaj ib hnub twg kuv ho mus xam phaj es kuv tau mus Meskas teb lawm, es kuv tsis tau nrog koj nyob lub neej zoo li no. Kuv xav kom muaj txoj hmoo es wb tau nyob lub neej zoo li tam sim no wb nyob hauv lub tsev no kiag, muaj koj thiab kuv wb ob leeg nyob lub tsev zoo zoo li no, es koj ua mov pub rau kuv noj. Vim hais tias Maiv Xia mas nws yog ib tug neeg uas nws sawv lig lig ces thaum uas wb los mus nyob rau hauv lub tsev hauv tau ob peb hmos ntawd, kuv yeej yog tus uas sawv los muas coffee rau wb haus, kuv yeej yog tus los ua tshais ua hmo rau wb noj, wb mam li mus ua si xwb. Ces nws thiaj li hais li ntawd rau kuv. Thaum uas ob peb hnub tom qab es yuav txog caij kuv tus nyab thiab tus nus kwv tij ntawd yuav los mus tsev ces lawv txawm cia li caij tsheb los mus rau tim tshav nyob hoom lawm, lawv tsis tos wb. Lawv hais tias lub sij hawm tsis tos lawm ces lawv yuav los lawv es kom wb mam li nrhiav taxi coj wb los mus rau tim tshav nyob hoom ces kuv tias ua li ntawd mas ces mam sib ntsib dua. Lawv los mus lawm. Maiv Xia nim ntshai ntshai ntsej muag tuag tag tias, ua cas lawv muab wb tso tseg, es wb yuav li cas wb thiaj li mus txog rau tim tshav nyob hoom? Kuv nim hais rau nws hais tias, koj txhob txhawj mas, tseem muaj kuv nyob no, es koj ntshai dab tsi, kuv yuav ua txhua yam kom wb puaj phais wb mus txog rau tim tshav nyob hoom. Ces nws thiaj li tsis ntshai. Nws zoo nkaus li nws ntshaw ntshaw mus ua si rau tej qhov chaw zoo nkauj los nws kuj tsis tau mus txog tej teb chaws ntawd ces nws ntshai ntshai tsam muaj neeg phem. Ces kuv yog tus tiv thaiv nws txhua yam. Maiv Xia tus kheej los nws yeej hais rau kuv ib yam hais tias, ab, me noog Kaum Zuag Pab, ua cas kuv mloog mas zoo nkaus li koj thiab kuv wb muaj txoj kev sib hlub los lawm ntau tiam. Kuv mloog zoo nkaus li kuv twb yeej paub koj los lawm ntev ntev lawm. Kuv tsis tau muaj txoj kev xav li no rau leej twg li. Koj yog thawj thawj tug viv ncaus uas kuv muaj txoj kev xav hais tias kuv xav nyob nrog koj, tsis xav ncaim koj. Zoo li wb ob lub siab sib nrhiav, wb ob tug ntsuj plig xav los nyob ua ke, tab sis mas zoo li huab tais ntuj muab wb lub neej yav tag dhau los lwv lawm ces wb tsis pom qab taug, tsis pom qab nco kom tau ib qho meej meej los mus plhuj rau wb lub neej tiam no lawm na. Muaj qee lub sij hawm wb niam mus ua si rau qhov txhia qhov chaw, wb niam tuaj mus rau nram Vias Cam, tuaj mus noj lawv cov lab uas qab tshaj plaws. Wb niam los mus rau tom lawv lub strawberry farm, es niam los mus yuav lawv cov txiv strawberry ntawd noj yam lom zem xauv npo. Niam mus ncig toj roob hauv pes, txog tej qhov chaw zoo nkauj los wb tawm mus ncig thaij duab. Es kuv niam yog tus thaij nws cov duab luag ntxhi rau nws tso rau Facebook tau saib. Ua cas lub caij lub nyoog niam los zuj zus, los tau lub xyoo tom qab, thaum lub peb hlis ntuj yuav los mus cob rau lub plaub hlis ntawd ces nws tus txiv Hmoob Mes Kas yuav rov qab los lawm. Thaum lub sij hawm ntawd mas kuv yeej muaj ib co neeg txheeb ze nyob tim Mes Kas teb nrhiav tau ib tug tub hluas rau kuv tham. Ces tus tub hluas ntawd nws kuj yau kuv li ob peb xyoos. Lawv kuj xa duab los kuv saib ces kuv tsis nyiam ces thiaj tsis vawj kauj. Thaum nws hnov li no nws mob mob siab, nws tias es koj yuav mus yuav tus tub hluas Hmoob Mes Kas ntawd los? Tab sis ua cas nws ho tsis xav hais tias nws tus txiv Hmoob Mes Kas twb yuav los, kuv lub siab mob kub lug xwb. Nws txawj mob siab kuv tab sis mas nws ho tsis xav txog ntawm kuv li. Ces thaum nws tus txiv Hmoob Mes Kas hais tias yuav los no ces nws twb npaj nws cov nyab cov nus lawm yuav mus tos nws tus txiv Hmoob Mes Kas rau puag nram tshav nyob hoom Vaj Tais. Kuv mas mob siab tshaj plaws. Nim xav txog wb txoj me kev sib hlub sib nco thaum ua ntej nws tus txiv tsis tau los. Nws muaj muaj kev tu siab ntau tsav ntau yam. Kuv mus yuav tau ib tug nyuj los mus hu nws plig, tab sis thaum no ces nim muab dag ua nws tus txiv Hmoob Mes Kas npe, es kom nws niam thiab nws txiv lawv muab tus nyuj ntawd hu nws plig, tab sis qhov tiag kuv muab kuv cov nyiaj mus yuav tus nyuj ntawd los hu nws plig. Nws nim muaj mob muaj nkeeg los kuv ua neeb kho nws. Nkawd khub niam txiv nim mus ua si rau ub rau no, mob mob kuv siab tag siab nrho, tab sis nws mus txog qhov twg yog tias muaj xam nyas ces nws yeej sau ntawv los mus qhia rau kuv hais tias nws txog qhov no lawm. Muaj tej zaum ces nws kuj thaij ib qho video me me li ob peb xav kawm ntawd los mus rau kuv saib hais tias lawv nyob rau ntawm lub zos no, nyob rau ntawm thaj chaw uas thaum ub wb twb mus ncig ib zaug los, txog qhov ntawd wb los noj su ntawd. Maiv Xis los yeej quaj quaj, nws yeej hais tias twb tsis lom zem li kuv nrog koj. Kuv lam nrog nws mus xwb, kuv lub kua muag ces ntws si, es kuv nco koj tshaj plaws. Kuv tus tu siab ces nws twb coj nws tus txiv mus ua si rau puag pem Xeev Khuam, puag pem Luam Phab Npas mam li rov qab los. Thaum nws los nws hais rau kuv hais tias no kom kuv mus saib lawv ncaws npas, es kom kuv tuaj mus ntsib nws rau tod no na. Ces kuv twb chim chim siab, kuv xav tias nws tus txiv twb nrog nraim nws lawm ces kuv tsis xav mus, tab sis thaum mus txog tod nws nco nco kuv tag siab nrho, nws muab kuv tuav kiag ntawm kuv ib sab caj npab no ces nws cia li muab kuv tom kiag ntawm kuv sab xub pwg no. Nws hais rau kuv hais tias nws nco kuv ua luaj, es yog hais tias muaj ib hnub twg nws xam phaj tau mus nrog nws tus txiv Hmoob Mes Kas nyob lawm xyov nws yuav ua cas ua neeg. Ua cas tau peb hmo tom qab kuv hu xov tooj mus rau nws ces nws txawm cia li muab khwb kiag lawm. Nws sau ntawv ceev ceev rau kuv hais tias nws tham tsis tau nrog kuv no ces kuv twb tu siab kiag tias ua puas yog hais tias nws tsis nco kuv lawm. Ces ib pliag ua cas nws xa kiag tau ib qho video tuaj rau kuv saib. Kuv mam li muab qhov video ntawd saib na, ua cas yog nws niam nws txiv nws cov nyab cov nus lawv ntuas nws lauj. Tej zaum nws hais tias nws tsis kam yuav tus txiv Hmoob Mes Kas ntawd no na. Nyob rau hauv daim video ntawd ces yeej hnov lawv cem nws hais tias yog nws tsis kam yuav tus txiv Hmoob Mes Kas ntawd ces kom nws mus nrhiav nyiaj nrhiav txiaj los thim cov nyiaj uas tus txiv Hmoob Mes Kas ntawd them tus nqi tshoob rau nws niam thiab nws txiv nkawd. Ho nws tej nyab tej nus los yeej cem nws hais tias yog nws tsis tsim txiaj es nws tseem tsis mus yuav tus Hmoob Mes Kas ntawd thiab ces lub neej no sawv daws yeej txom nyem, nws yuav pab tsis tau lawv. Nws yuav tsum mus yuav tus yawm yij Hmoob Mes Kas ntawd es nws tuaj rau teb chaws vam meej ces nws ho pab tau lawv no na. Ces nws tu tu siab ces hmo ntawd ntshe lawv muab nws cem cem tag na. Ces nws thiaj mam li sau ib qho ntawv tuaj rau kuv hais tias koj pom lawm los koj puas ntseeg kuv? Kuv twb yeej hais rau koj hais tias kuv yeej tsis xav mus yuav tus Hmoob Mes Kas ntawd kiag li, tab sis tiam no ces kuv yug los xiam tiam lawm, es cia kuv ua rau kuv tsev neeg kom lawv muaj kev zoo siab, es lwm tiam kuv mam li los mus nrhiav koj, kom lwm tiam tsuas muaj koj thiab kuv wb xwb. Mas thaum lub sij hawm uas Maiv Xis wb nyuam qhuav sib ntsib es wb tseem los mus nyob rau hauv lub niag Poppo Live app hauv ntau ntau na, es kuv thauj nws mus ua si rau qhov txhia qhov chaw ces nws yeej coj kuv mus cog lus rau ntawm ib tsob ntoo. Yog tiam no mus tsis raws li lub siab xav es nws mus yuav tus Hmoob Meskas ntawd lawm ces nws cog lus rau kuv thiab tsob ntoo ntawd hais tias cia lwm tiam nws tuag mus ces nws nco ntsoov nws mam li yug los mus ua kuv tus no na. Tab sis thaum no kuv kuj tsis tshua ntseeg nws thiab, kuv xav tias yog tias nws mus xam phaj nws mus lawm ces txhais tau tias tej zaum nws yeej tsis hlub yus tiag, nws yeej tsis xam tias yus txoj kev phooj ywg no muaj nuj nqis npaum li qhov nws hais ntawd. Tab sis thaum kuv pom nws quaj quaj li no ces haj yam ua rau kuv hlub nws. Thaum uas lub 4 hlis ntuj uas yog nws lub npawv dem kiag, nws tus txiv Hmoob Meskas tseem nyob ces kuv tsis zoo coj nws mus ua si thiab yuav tej yam khoom zoo zoo rau nws lub npawv dem. Thaum ntawd mas kuv yeej hais rau nws hais tias xyoo no nws lub npawv dem ces kuv yuav yuav ib txoj saw kub rau nws. Tab sis lub sij hawm ntawd nws tus txiv los lawm ces kuv nim tsis zoo ua zaj twg, tsuas yog mus nrog nws thiab nws tsev neeg nyob pem tsev ua si. Nws tsev neeg kuj los mus npaj ua nws lub npawv dem ces kuv tsuas mus yuav tau ib lub txiv durian uas yog lub txiv nws nyiam noj tshaj plaws. Kuv muab tau 500 dollar nyiaj ntsaws rau hauv xwb. Thaum nws pom tias kuv twb tsis muab txoj saw kub li nws hais, kuv muab 500 dollar xwb, nws chim chim rau kuv. Kuv thiaj li hais rau nws tias koj yuav kom kuv li cas na? Koj tus txiv nyob rawv ntawd es wb ces tsuas yog phooj ywg xwb es, yog kuv yuav muab ntau tshaj rau koj qhov no, tsam ib ntsis koj tus txiv xav li cas? Ua cas lub caij lub nyoog niam dhau plaws los mus rau thaum lub rau hli ntawd, ces lawv hu nram tsev xam phaj tuaj hais tias nws muaj npe mus xam phaj lawm. Ces lawv nim muab teem hnub tib si hais tias lub 8 hli ntuj vas thib 7 ces kom nws mus xam phaj, tab sis thaum lub 7 hli ntuj vas thib 15 ces kom nws yuav tsum tau mus kuaj ntshav. Thaum ntawd mas mob kuv siab kawg, tab sis kuv nim yog tus uas tsav tsheb coj nws mus kuaj ntshav, es wb nim mus deb deb, wb nim mus puag pem Xeev Khuam no mus kuaj ntshav puag nram Vees Cas es tsav tsheb 8 xuab moos, mus tsav tsheb 8 xuab moos rov qab los, los tsuas muaj nws nyob ntawm kuv ib sab, ces kuv yeej txaus siab hlo tsav tsheb coj nws mus kuaj ntshav. Xyov ua cas xyoo no los ntuj niam tsis pab es ntuj los los nag, es tej me toj roob hauv pes ces pob zom zaws rau qhov txhia qhov chaw. Txoj kev tuaj mus nram Vees Cas ces yeej tsis yooj yim, tab sis kuv nim xav tias kuv yuav tsum tau saib xyuas nws, es mus ua kom tau qhov no pub rau nws. Txoj kev tuaj puag pem Xeev Khuam tuaj mus rau nram Vees Cas es kev phem phem ces neeg niam sib sib zam es ib tug zam ib tug mam mus, ib tug zam ib tug los. Neeg ces tsheb sib cav thiaum muaj li 20 tawm lub twb mus tsis dhau li. Thaum mus los nim phem npaum, los los txoj kev nim phem npaum, nim los ntuj deb kev ncua ntev, wb nim mloog koj cov neej neeg dab xwb os niam tais Ntsev Nis. Thaum los nws tsaug tsaug zog, kuv tsav tsheb kuv lub kua muag nim ntws si, kuv nim xav hais tias Maiv Xiab, yog muaj ib hnub twg koj tau mus lawm es txoj niag kev no kuv tuaj, es kuv puas tau luag mloog niam tais Ntsev Nis cov neej neeg dab ib leeg lawm? Kuv coj nws tuaj mus xauj cov hau rhiav kim kim nyob ntawm ntug dej Nab Khoom pw, uas lawv nyuam qhuav ua tiav tsis ntev no, es lawv tshaj ib hmos no yog 200 tawm dollar na. Tag kis kaj ntug wb cuab tib ntxo mus rau tom lub tsev xam phaj, es kuv nim mus nyob nraum parking lot tos nws. Nws nkag mus hauv lawm ces nws mus thaum 8 moo txog 11 moos nws mam li tawm los na. Los kuv yeej nyob hauv tsheb tos nws, kuv tsis mus qhov twg li. Kuv nim ntsia ntsoov nws mus nkag rau hauv lub qhov rooj hauv lawm. Kuv nim xav zoj hais tias yog ib chim nws tawm ntawm lub qhov rooj ntawd los ces txhais tau hais tias nws xam phaj tsis tau mus, ho yog tias nws tawm tom lub qhov rooj sab tod los ces txhais tau tias lub qhov rooj ntawd yuav txiav wb txoj kev hlub, txoj kev phooj ywg. Lub qhov rooj ntawd yuav quas nws thiab kuv wb ib leeg mus nyob rau ib sab ntuj. Yuav tsis muaj hnub kuv yuav pom nws, kuv yuav tau nrog nws ua ke lawm. Es Maiv Xias nim tsis paub, Maiv Xias nkag rau hauv lawm. Kuv nyob nraum no ces kuv lub kua muag ntws si. Ua cas kuv nim zaum hauv tsheb tau 4 xuab moos tos nws. Thaum nws tawm los ces nws tawm plaws lub qhov rooj sab tod los. Yog hais tias thaum leej twg tawm tom lub qhov rooj tod los ces txhais tau tias koj xam phaj tau lawm. Thaum kuv pom nws tawm plaws los, nws muab daim ntawv dawb co co rau kuv los tib tug ntsej muag luag ntxhi, ces kuv lub siab quaj dhi. Los kuv nim xav hais tias ua lub siab kom tus tus, nws xam phaj tau nws twb zoo zoo siab lawm. Nws niam nws txiv lawv txoj kev npau suav ces los txog lawm. Kuv thiaj li hais rau nws hais tias nrog koj zoo siab os. Thaum no wb rov qab los mus tsev, wb nim tsis los txoj kev ncaj qha los mus rau pem Xeev Khuam, wb los txoj lug puag tom uas los mus rau sab Mos Mauj ntawd na. Es txoj me kev phem phem ntuj deb kev ncua ntev los kuv nim tias kuv yuav tsum tsav tsheb kom zoo zoo es coj nws rov qab los mus txog vaj txog chaw. Kuv nim tu tu siab hais tias zaum no nws yuav tuaj mus rau lub teb chaws Amelikas lawm ces tsuas muaj foom koob hmoov rau nws kom nws mus ntsib kev noj qab nyob zoo xwb. Es qhov kuv ua tau ces yog kuv ib thaj neeb kho Maiv Xias, es kuv nim muab Maiv Xias tus ntsuj tus plig cob rau nws tsev xeem Vaj, tej dab vaj dab tsev, tej me dab qhuas, kom lawv lees nws mus ua lawv tus nyab, es tsom kwm nws txoj ncauj ke tuaj mus rau lub teb chaws Amelikas kom nws tuaj mus txog chaw rau nws tus txiv lub vaj lub tsev, es txhob mus plam nyob hoom delay rau qhov twg. Thaum ntawd ces nws tus txiv zoo zoo siab yuav yuav pib nyob hoom los tos nws tab sis ces nws hais rau nws tus txiv hais tias kom tos txog lub 10 hli ntuj vas thib 15 16 ntawd nws mam li tuaj mus es kom yuav daim pib nyob hoom raws li ntawd. Nws niam nws txiv nws cov nyab cov nus lawv nim hais rau nws hais tias, twb xam phaj tau lawm ces kav tsij mus los mas, ua cas tseem nyob ob lub hlis ntxiv na? Nws tsis zoo hais qhia lawv tab sis vim yog kuv lub npawv dem yog lub 10 hli ntuj thib 7, es nws yuav xav nyob ua kuv lub npawv dem tag nws mam li tuaj mus. Thaum ntawd nim mob mob kuv siab hais tias ua cas Maiv Xia nim xam phaj tau tuaj mus Mes Kas teb lawm tiag. Kuv lub kua muag ces ib lub tawm los ntaus ib lub. Kuv mam li xav txog lub sij hawm puag thaum ub es kuv tus niam hluas thiab kuv tus ntxhais xeeb ntxwv nkawd yuav tuaj mus xam phaj nram Vias es kuv niam thiab nyab lawv twb quaj tos lawm es kuv nim cem lawv hais tias, o, ua cas nej nim ua cuag nej na? Mus xam phaj es paub tias tau lawm mas thiaj li quaj cuag nej pob. Hnub no kuv mam li paub hais tias yog thaum koj muaj npe tuaj mus xam phaj lawm ces txhais tau tias koj yeej muaj lub au kaj tuaj mus yog qhov ntau lawm. Kuv mam li paub txog kuv niam thiab kuv nyab lawv txoj kev mob siab. Lub neej no mas thiaj li txawj tu siab tshaj plaws, tsis pom qab mus hais qhia leej twg. Es Maiv Xia, lub sij hawm uas koj nrog kuv nyob ob lub hlis ntawd, nim zoo nkaus li ob xuab moos rau kuv xwb. Nim xav hais tias ob lub hlis ntawd koj nrog kuv nyob, es ntshe kuv xav li cas rau koj los kuv yuav muab hais qhia rau koj kom tag. Kuv yuav coj koj rov qab mus ncig wb tej qub chaw ib zaug ntxiv ua ntej koj tuaj. Tab sis ua cas txoj hmoo nim tsis muaj, lub sij hawm ntawd koj tsev neeg muaj muaj teeb meem, koj ib tug nus kuj yuav poj niam, koj tus niam laus tus me nyuam los kuj tau xiam, koj ib tug nus tus me nyuam los xiam, koj tsev neeg ces tus mob li cas los muaj, es kuv nim yog tus nrog koj mus li tej hauj lwm no rau ub rau no pab rau koj tsev neeg. Es tos nco xwb, ob lub hlis twb dhau mus zoo nkaus li ob xuab moos, nim tsis tau hais ib lo lus tseem ceeb rau koj. Koj nim xav hais li cas rau kuv los koj tsis muaj lub au kaj hais. Ces kuv thiaj li mus yuav tau ib txoj saw kub coj ntawm caj dab rau Maiv Xia, yog raug tus nqi 4000 tawm. Kuv muab rau Maiv Xia hmo ntawd, nws quaj quaj kawg, nws tsis pom qab yuav hais li cas rau kuv. Kuv nim nrog nws tsev neeg, nws nyab nws nus lawv xa nws tuaj mus rau puag nram tshav nyob hoom no ces ntuj, nim kho siab tshaj plaws, txoj kev phem phem los yuav tau tuaj. Es ua cas thaum rov qab ces nim tsis muaj nws nrog kuv rov qab lawm. Kuv nim thauj nws niam thiab nws tsev neeg hauv kuv lub tsheb los. Kuv lub kua muag nim ntws si, nim muab daim phuam coj los mus so kuv lub qhov muag ces txoj phuam ces yeej ntub ntsuav xwb. Peb nim sawv kev puag thaum 4 moos kaj ntug los es kuv quaj kuv lawv tsis pom. Es nim los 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 txog rau puag pem Xeev Khuam no ces yog 8 moos ib tag hmo. Thaum kuv muab kuv lub tsheb los mus nres nkaus ntawm koj niam thiab koj txiv lub qhov rooj, es koj tus me aub nim tom tom los mus kiag rau ntawm kuv. Es ntshe nws twb nug kuv hais tias, es ua cas koj tsis coj Maiv Xia los, es Maiv Xia mus rau qhov twg lawm? Kuv nim mus zaum kiag puag koj tus me aub rau kuv lub xub ntiag quaj, koj puas paub? Kuv nim hais rau koj tus me aub hais tias, me aub, niam me aub, zaum no es kuv tus me phooj ywg zoo zoo mus lawm, es xyov kuv yuav cas ua neeg. Kuv mus txhia txoj kev yuav tsis muaj kuv tus zoo phooj ywg nrog kuv mus lawm. Nim los mus tau ob peb hnub tom qab, koj ib tug niam hluas mam li hais rau kuv hais tias kom kuv mus pem nej lub tsev, es koj tso tseg tau ib pob khoom thiab ib co pas khuam khaub ncaws rau kuv. Es kuv thiaj li mus nqa, tab sis ua cas thaum ntawd ho yog ib lub thawv. Ces nws txawm muab lub thawv ntawd rau kuv, hais tias kom kuv coj los qhib. Yog koj muab faj rau kuv tab sis koj hais rau nws hais tias kom txhob rawm muab rau koj, tom qab peb hnub nws mus dhau tso. Ces kuv nim nqa koj lub thawv los tsev os Maiv Xia, kuv nim xav tias kuv yuav tsis qhib, kuv yuav cia tos kom txog hnub kuv rov qab ntsib koj tso. Vim kuv yeej xav hais tias muaj ib hnub twg kuv yuav tuaj mus rau Meskas teb, kuv yuav tuaj mus ntsib koj, es kuv mam li qhib lub thawv ntawd seb koj sau dab tsi nyob rau hauv rau kuv. Tab sis ua cas thaum kuv los txog tsev kuv nco koj luaj, kuv thiaj li muab koj lub thawv qhib. Ua cas koj nim sau tau ib phau ntawv rau hauv, sau tau ib co lus zoo hais txog wb txoj kev phooj ywg wb los sib ntsib. Koj muab phau ntawv ntawd sau txog ib nrab, es koj nim hais rau kuv hais tias kom kuv ho sau tau mus kom tag phau ntawv ntawd. Ces koj ho sau tau ib daim ntawv es muab koj txhais tes kos rau hauv. Koj nim sau rau hauv tias txhais tes ntawm no yog txhais uas muab koj ntaus txhua txhua zaus ntawm xub pwg, yog txhais tes uas txhua txhua zaus rub koj txhais caj npab los tom, es koj puas nco txhais tes muab koj ntaus no lawm os? Thaum ntawd zoo nkaus li koj sau cov ntawv koj lub kua muag poob poob. Kuv nim muab kuv cov ntiv tes los mus kov kiag, ua cas zoo nkaus li koj cov kua muag tseem noo noo nyob rau ntawm daim ntawv ntawd. Koj nim sau thov txim hais tias koj muab koj txhais tes kos tag rau hauv, koj lub kua muag poob rau es nws pwab lawm tsis zoo nkauj lawm. Thaum koj yuav mus koj nim muab ib tug me nyuam kab tus uas koj dai rau ntawm kuv lub tsheb tshem mus lawm tsheb ib tug xwb. Es koj hais tias koj twb mus lawm ces koj yuav muab ib tug tshem mus es cia kuv nyob kuv ib leeg. Tab sis yog koj muab tus ntawd nqa mus lawm es koj hais tias tus koj muab nqa mus lawm ces yog kuv, es tus nyob nrog kuv ces yog koj, es yog kuv nco koj ces kom kuv saib tus me nyuam kab tus nyob ntawm uas kuv lub tsheb dai rau ntawm kuv daim iav ntawd. Koj nim sau tau ib daim ntawv rau kuv os Maiv Xias, es cia kuv muab koj daim ntawv no coj los mus twm, qhia rau koj tias kuv nco koj txhua hnub txhua hmo. Tej zaum thaum neeg ntiaj teb los mus mloog wb zaj neej neeg ntawm no ces lawv yuav hais tias ntshe wb yog ob niag gay, yog ob niag lesbian, tab sis txawm lawv yuav to taub mus li cas los lawv tsis paub txog wb txoj kev nyuaj siab, lawv tsis paub txog wb txoj kev xav. Koj tsab ntawv koj nim sau rau kuv hais tias koj yuav lwj siab mus txog hnub twg, ntshe koj yuav laj laj ua lub neej nyob, tsis muaj ib tug txheeb ze, tsis muaj ib tug phooj ywg, tsis muaj ib tug viv ncaus, ntshe koj yuav nco kuv txhua hnub txhua hmo, yuav nco heev li. Koj zoo siab tias tiam no koj tau los paub kuv, es kuv hlub koj, kuv ua txhua yam pub rau koj. Koj yuav nco ntsoov kuv hauv koj lub siab mus kom tag koj tiam neej no. Koj lam mus ua lub neej nrog luag xwb, koj lub siab lub ntsws nyob ntawm kuv. Tus neeg ntawd koj twb tsis hlub tsis nyiam, koj tsuas yog ua pub rau koj tsev neeg xwb. Koj nim zoo li ib tug neeg uas twb tuag lawm tab sis tsis tau tu siav. Maiv Xias, koj tsab ntawv koj sau tso tseg rau kuv, yog koj sau thaum lub 10 hli ntuj vas thib 11, xyoo 2025 no. Tos hmo ntawd kuv hais tias kuv yuav tuaj nrog koj pw, mas koj nim nrhiav txhua yam kev los cheem kuv, tsis pub kuv tuaj nrog koj pw. Twb vim yog koj yuav los mus sau cov ntawv no puas yog? Koj nim muab koj sab tes uas koj tuav rawv kuv txhais tes txhua zaus wb mus txhia txoj kev, coj los mus kov cim tseg rau tsab ntawv no, qhia hais tias koj nco kuv npaum cas. Kuv tseem nco tau hais tias hmo ntawd koj twb sau ntawv rau kuv thaum ib tag hmo hais tias, me noog kaus zuag Paj, mob mob kuv lub plawv li, kuv ua tsis tau Paj lawm. Hnub uas kuv tau twm koj tsab ntawv no, ces twb yog lub 10 hli ntuj vas thib 23. Nws ua rau kuv los los kua muag nco nco koj Maiv Xias. Maiv Xias, kawg no ces kuv hais ob peb los no rau koj, tab txawm tias kuv muab wb lub neej tham tawm, es lub teb lub chaw yuav hais li cas rau koj thiab kuv los tsis ua li cas, tsis muaj leej twg paub txog wb txoj kev xav. Kuv tsuas qhia rau koj paub tias koj twb mus lawm ces ua ib siab mus ib tug niam tsev zoo rau koj tus txiv, mus ib tug nyab zoo rau koj tus txiv tsev neeg, mus ib tug niam tab cuab rau koj tus txiv lub xeem os mog. Nco ntsoov hais tias wb lub neej xyov tiam tag los no wb tau dab tsi txhaum mus lawm, es txawm pes tsawg tiam los ua cas wb txoj kev hlub, txoj kev sib nco tsis tshwm sim. Es kuv mam li nco ntsoov rau fab lwm tiam, kuv mam li los ua tus neeg uas koj hlub tau nrog. Es koj nco ntsoov li koj cov lus koj cog tseg rau kuv, fab lwm tiam los ib tug neeg kom koj hlub tau nrog kuv thiab. Kuv tsuas xav kom koj paub hais tias nyob rau lub neej no, ces koj yog tus zoo tshaj plaws rau kuv lawm xwb. Txawm luag lwm leej lwm tus yuav zoo nkauj npaum nkaus huab tais los nws tsis muaj ib tug niv xaim coj zoo li koj. Ces qhia rau koj paub tias koj tsuas yog tus zoo thib ib rau kuv lawm. Tsis muaj koj lawm ces kuv niam mus txhua txoj kev, tej kev uas wb mus yav tag dhau los, ces kuv lub kua muag poob xwb. Kuv yeej paub tias kuv yog ib tug hluas nkauj, kuv ua kuv lub neej kuv tsis tos leej twg khwv rau kuv noj. Yeej muaj coob tus txiv neej xav los ua kuv tus khub los tej zaum kuv yuav tsis qhib lub qhov rooj rau lawv. Kuv yuav rau rau siab ntso ua kuv lub neej li no. Kuv ntseeg hais tias ntawm koj thiab kuv wb txoj kev sib paub twb tsis yog av luaj quas, yog toj roob hauv pes quas xwb. Kuv ntseeg tias muaj ib hnub twg kuv yuav tau tuaj rau lub teb chaws ntawm koj, es wb yeej yuav sib ntsib ib hnub twg xwb os mog. Kuv vam thiab cia siab tias koj mus ua koj lub neej lawm los koj yuav muaj txoj kev kaj siab, es yeej meem rau siab ntso mus ua koj lub neej, txhob ua dog dig li tej uas peb hnov hnov lawv hais tej neej neeg dab neeg no, kom tsim nyog qhov koj niam thiab koj txiv nkawd txoj kev ntshaw, kom tsim nyog qhov koj tus txiv los mus yuav koj nyob rau Nplog teb no na. Kuv yeej paub tias tej zaum koj yeej yuav nco kuv ib yam li kuv nco koj thiab. Koj tsis nyob nrog kuv lawm ces yuav tsis muaj leej twg paub txog koj txoj kev tshaib plab li kuv paub lawm os mog. Thaum koj nrog kuv nyob, ces koj xav haus ib khob dej qab zib los kuv mus yuav rau koj haus, koj xav noj yam khoom twg los kuv mus yuav los ua rau wb noj, es ntshe yuav tsis muaj leej twg paub koj lub siab zoo npaum kuv lawm. Kuv tseem nco tau thaum i koj tseem nrog kuv nyob, koj tus txiv los saib koj, koj tus txiv yuav tau ib lub hamburger rau koj noj es koj noj tsis tag koj pheej mus saib khaub ncaws. Koj muab rau koj tus txiv tuav es nws hais rau koj hais tias, ua cas tsis noj kom tag es mam mus saib, es ua cas yuav kev noj kev saib. Koj nim hu los rau kuv, koj nim quaj quaj hais tias, ua cas nws twb pom xeeb yog koj tus txiv, es nws lub siab twb tsis ntev rau koj. Ua cas thaum koj nrog kuv, es koj nim tsuas yog tus hais tias mus khaws khoom es kuv yog tus nqa lawv koj qab xwb. Es Maiv Xia nco qab ntsoov hais tias koj mus nyob deb deb kuv lawm, es txawm nws ua tau li cas rau koj los yuav li ntawd. Nco ntsoov hais tias txiv neej ces muaj tej tug lawv tsis paub yus lub siab tias yus nyiam li cas. Es yog koj nyiam li cas los qhia kom nws ua rau koj nawb mog. Es kuv vam thiab cia siab tias koj yuav mus lub neej kaj siab lug. Muaj ib hnub twg wb yeej yuav sib ntsib xwb. Yog hnub ntawd kuv tau tuaj txog tim koj lawm, wb mam li los mus sib nrhiav ua phooj ywg sib hlub os. Es kuv tsuas hais npaum li no rau koj xwb. Kawg no ces muab cov lus no faj rau tus me ntxhais Maiv Xia uas koj yog tus muaj hmoo tau tuaj mus rau lub teb chaws Amelikas ntawm no lawm. Tej zaum koj tuaj koj tau noj qab hnav zoo, koj tsis txom nyem ces koj yuav tsis nco koj tus me phooj ywg Noog Kaum Zuag Paj no npaum li nws nco koj lawm os. Tab sis kom koj nco qab ntsoov li nws cov lus nws hais thaum kawg rau koj na. Tuaj lawm ces tuaj mus ib tug neeg zoo rau siab ua lub neej kom tsim nyog qhov koj tau tuaj rau lub teb chaws Amelikas ntawm no. Kom nej cov me ntxhais uas tuaj sab ub tuaj nej nco qab ntsoov hais tias lub teb chaws Amelikas ntawm no muaj qhov phem qhov zoo nyob rau hauv, tab sis kuv ntseeg tias qhov zoo yog qhov ntau na. Ces yeej yog hais tias nej muaj hmoo nej thiaj tau tuaj. Nyob li cov uas tuaj txog es quaj quaj tu tu siab hais tias tsis xav nyob, cov no mas vim yog lawv tuaj txog ces tus neeg tos lawv tuaj ntawd tsis hlub lawv thiab. Tej zaum lawv tuaj mus nyob rau qhov chaw tsis zoo khwv nyiaj khwv txiaj ces lawv txom nyem, ces lawv thiaj li hais tias lub teb chaws Amelikas ntawm no tsis xis nyob. Tab sis kuv ntseeg tias nej feem coob tuaj nyob rau rooj teb no lawm, txawm nws yuav txom nyem npaum li cas los nej tsis tau nyob tiv tshav tiv nag, tsis tau nyob lub tsev paug paug plua av lawm, ces kuv ntseeg hais tias lub teb chaws Amelikas ntawm no, yog koj yog tus tau tuaj ces koj yeej yog tus muaj hmoo lawm na. Kawg no kuv los mus hais ua tsaug rau me Noog Kaum Zuag Paj uas koj tseem xa koj zaj ntawm no tuaj rau kuv tham na. Nyob li kuv yog tus uas sawv cev los mus hais koj zaj neej neeg ntawm no, ces koj thiab koj tus phooj ywg neb lub qhov txhab nws to mus tob tob na. Yuav hais tsis tau ib lo lus kom koj zoo siab, tab sis ua tsaug tias koj tseem muab rau kuv tham, es kom zoo nkaus li tus pos tawm plaws hauv koj lub siab los. Kuv tsuas thov Huab Tais Ntuj tsom kwm koj thiab koj tus phooj ywg. Thov kom Huab Tais Ntuj tshem txoj kev nyuaj siab hauv nej ob lub siab mus, kom tom ntej no nej ob leeg tsuas muaj ua lub neej kaj siab luag mus xwb. Es ib tsoom niam tsoom txiv, ua tsaug nej tseem los mus koom kuv tham Noog Kaum Zuag Paj zaj ntawm no thaum pib los mus txog ntua rau thaum xaus no thiab. Kuv mam ho ntsib nej dua nyob rau lwm zaj, sawv daws nyob zoo.